Ah, tantang masalah ni. Masalah curin di daerah Honda yo, Dang. Ondol gigi den agak macet tu mambok den nak. Langsuang dipacaruik den. Lepas tu madok den kian. Langsuang didongkak den. Wah. Bekas ya. Oi, dapek kayu den bae lah kan. Eh, alun cuy leh. Eh, potang tidak. Aduh, Aziz urang sitan. Nah, nak manyo dah. Nyo ka godang-godang bonda. Den garek, den tampar eh. Den topok kapalo Honda. Gorak kapalo Honda den. Deh, kok mancoliak nyo deh. Deh, minta ampun nyo ka den. Tu leh, Bang Ajis tu deh. Weh, Ajis tu bantuak pancek dek ayam. Oh, iya. Yo, nan rabuk ijau-ijau deh, lobam-lobam. Ndak picayo, Cek, deh? Ah, bisuak tu suruah inyo deh. Ah, sampai kini tu ndak talok madok ka den deh. Oh, Ajis yang di ujuang tu? Iyo, paja tu. Oh, itu je pernah gertak dah sakali tu mah. Weh, paja tu je lah. Lah takuik deh, lah minta ampun ka den deh. Ayo pado mato tarak tu joli tu ancak pai ka bukik tu namo. Oh, tu masuak deh. Ah, sok, sok, sok. Ah, molah. Mo. Ah, mo. Rokok, rokok, rokok. Eh, rokok. Awak aja saya, jangan beri lah. Ada nak tiba, Dang? Ah, ka ma? Perutnya sakit, Bang. Ah, dia balik dah, Bang. Ah, iyalah, besok. Ah, iya, besok duit memang. Adi. Ah, jangan sampai datang. Dah, Adi. Ah, lah. Eh, ma barang tu? Ya, kita ka tobek tu. Ah, tu di sini dia. Ah, ya. Tapi kita dulu. Kita dulu. Ah, jadi. Ah, ya, kita dulu. Ah, ya. Ah. Jadi yang Ninja apo tu pas balap jo Honda Butor tu ma yang iyo? Oh, ma packing Butor ni lah. Atau lo Ninja tu ya? Jadi kingnya tu jago? Dak. Baa, antah piston okey dak, baa? Oh. Oi, kau apa, eh? Oi, kawan. Oi. Ha. Sehat? Sehat. Lamo dak suruh, Bang. Gagah, Bang, eh. Ha. Apa, Bang? Ada cerita ni, ni. Ha, apa masalah? Cerita, dulu kena tangan, Bang. Kena tangan? Ya. Dek Ferdi namo. Ferdi, anak mana? Kawan Ferdi ni, ya. Oh, yang batato apo sekolah? Ya, ya, ya. Ada tu, deh. Eh, paja tu memang agak busuk ya. Ah, kecilnya lah, kawan. Kecilnya pandangan Ajis, eh. Pandangan, Pak? Ya. Ah, bilo nyo ngecek? Dia pasti kawan tu. Pasti ya, Pak, eh. Serius ah? Serius lah, Pak. Ya, itu di ma urang tu kini? Nyo ka bukiknyo. Ah, mo cari, mo cari. Dulu dak lemaknyo, eh. Ah, apa salahnyo? Ado masalah waktu tu nyo urang gadang lah, kayak agak. Ah, ada betul, mo lah tu di meja tu lah. Ah. Wak, biar dah dalam. Mangak, di ma meja tu? Di bukik. Ah, itu, itu, tu, tu. Jengkol dah, jengkol dah, lalu sas kaki dah. Apo masalah inyo patang ni, malah tu masalah? Itu waktu di simpang puncak deh, inyo urang gadang lah gaya Honda deh. Oh. Dari tu deh. Nah, kawan, kati kawan lah. Hello, Bang. Alah. Oi. Lah, tibo. Pulang, pulang. Kemarin. Tapi ya, tu lucu gitu. Bang, apa pun dia? Enggak, Bang. Enggak, Bang. Enggak, Bang. Enggak, Bang. Enggak, Bang. Enggak, Bang. Woi, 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 enggak, oi, ya. Lah, awak sama awak cakap, ah, masalah ko. Ah, masalah ko, ah, masalah ko. Weh, ah, masalah, ah, masalah, ah, masalah. Paja ko. Ah, tenangkan diri lu, tenangkan diri lu. Waang yang manyambuik ko urang. Weh, sabar, tenang dulu. Itu. Woi, ya, ya. Tu bagarah sajo tu, Bang. Woi, tenang dia. Itu carito kalandok tu, Bang. Duduk, duduk, duduk lah, duduk lah. Carito urang mabuak tu, Bang. Sikuang, ah, duduk lah, masalah, masalah, masalah. Ah, masalah, masalah, sama awak bacokak, ah, tu paja ko disabuik-sabuik ko urang, ah, awak siap kanai tangan ni, antah bilo. Tu batanyo kan? Itu carito sadang minum tu mah, Bang. Waang kalau ngecek tu jago muncuang. Oh, indak, kami kan sadang minum tu, Bang. Masih lelok kecek, ah. Yo, kalau itu minta maaf lah ka Bang. Masalah tu kami kan sadang minum tu. Masalah tu. Jo preman-preman ko kan. Tapi ka abang kini yo minta maaf. Tapi ka paja tu indak tarimo awak doh. Den urusan ang jo paja ko, den ndak ado tahu manau. Cuman yang buek den sakik ati, dek ang manyabuik ka urang aden yang tangan tu. Mangko den berang mah. Oh, itu. Kalau masalah samo jo paja ko, den ndak ado ikut campur, salasailah masalah kalian. Juo ka paja ko indak tarimo doh, Bang. Apo salah? Iyo, masalah paja ko, pengen surang-surang samo jo Bang. Awak samo awak malu tu, ah. Duduak, duduak lu, ah. Ah, masalah, masalahnyo. Jadi awak dak lomak sabalum tu nyo, Bang. Betul. Cuma kangkak nyo. Gara cewek? Di gara Honda. Oh, gara Honda. Oh, itu kan sepele lu. Ado awak samo awak, ah. Duduak, duduak lu, ah. Yo, awak yo pengen surang-surang jo paja tu, Bang. Ah, tunggu ang siko. Eh, weh, dek, dek, dek. Lah. Ni dak tolok den surang dah. Ah, apo aja? Cubo kandak den surang ah. Ah, tu. Dak tolok den ah. Ba tu? Godang, godang. Anu kan godang, badan-badan ni caliak lah. Dah lai kareh. Cubo ah. Cubo aja awak. Ditolong lah den cek lo. Dah betul lah pandai cakap lah. Cakap ni lai. Ninju ni pandai. Ninju dek ko aneh. Oi, dak boleh. Tu salah ninju ni. Kalau maninju dia dak, ah, buek kokon tinju aku eh. Ah, cubo pegang ko. Cubo pegang ko. Ah, leko eh. Ah, jadi caro maninjunyo dak, buek agak posisinyo di ma. Ah. Ah. Tinju ko, ha. Ah. Ah, tu ah. Tibo satantang dadonyo, kalau dak satantang ikonyo tu. Mati baja mah. Dah itu doh. Tu urang tu di ma ni? Tu dakek simpang tu dah. Awak tunggu nyo dakek pangkalan ko lah. Tunggu lah. Pas nyo lewat tu, langsuang tinju yo. Jadi, jadi. Ah, beko den calian dari balakang tu. Ah, oi. Ah, ko ado masalah kawan sia, kawan ah. Ko mau permisi awak dulu yo. Ah. Oh. Oh, ni paja ko nyo sabanta lai lewat siko ah. Aku ko paja. Aku. Eh, kecang lo. Aku bang, aku bang. Oh, ni masalah. Samo awak bacakak, dak malu dek urang, weh. Ah, masalah ko. Ndak tahu lah, Bang, ah, masalah inyo. Ah, tu. Tenangkanlah dengan hati yang dingin. Ya. Kekerasan tu tak manyelesaikan masalah deh, lah, be. Iya, Bang. Ah, jadi tu nga awak model tu, lah, be. Awak kan basobok tiap hari. Lah, be. Ah, jadi basalamlah, badamailah dengan hati yang jo niat tu. Lah, mau damai? Ko? Ah, salam lah.